Владислав Полишов, Кирилл Прокопьев, Евгений Шелгунова тата Дарья Спиридонова гимнастсен тивлечӗпе Раҫҫей гимнӗ Тайвань ҫӗршывӗнче янранӑ. Тайпей хулинче пыракан 29-мӗш ҫуллахи пӗтӗм тӗнчери универсиадӑран вӗсем ылтӑн, кӗмӗл, пӑхӑр медальсем илсе килнӗ. Черетлӗ сюжет чӑваш спортсменӗсен ҫитӗнӗвӗсем пирки. Пӑравус килет хашкаса, чукун ҫула ҫутатса. Тӑван килне универсиадӑн кӗмӗл призерне хӑвӑртрах ҫитерме васкаса. Пӗтӗм тӗнчери студентсен ӑмӑртӑвӗнче тупӑшма тивӗҫ пулнӑ Владислав Полишов 30 ҫула та ҫитмен. Пӗлтӗрхи Бразилинчи Олимп вӑййине вӑл лекнӗ, анчах хутшӑнма тӳр килмен. Темех мар, ултӑ ҫултанпах туптаннӑ ӑсталӑх пурпӗрех ҫӗре ӳксе ҫухалмасть. Он такой был. Вӑл ҫав тери лӑпкӑччӗ, пӗр сӑмах та ытлашши туртса кӑларма ҫукчӗ унран. Хӑнӑхтарусем пулман чух макӑратчӗ. Унпа пӗр ушкӑнрах ӑсталӑхне туптанӑ Кирилл Прокопьев вара тренер сӑмахне ӗненсен чӗрӗрех те хаваслӑрах. Ҫавӑнпах тен ирӗклӗ хусканусем тунӑ чух ӑна ҫитекенни пулман. Паянхи кун Владимир хулин чысне хӳтӗлекен ентеш ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Гимнастикӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче паллашнӑ Дарья Спиридоновӑн та ылтӑн. Европа, тӗнче чемпионачӗсенче, унтан вара пӗлтӗрхи Олимп вӑййинчен медальпе таврӑннӑскере кӑҫалхи универсиадӑра Германи, Канада хӗрӗсем хӑваласа ҫитеймен. Раҫҫей ушкӑнӗнче ӑмӑртнӑ Евгений Шелгуновӑн вара тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ кӑҫал. Пӗр баллӑн 66 пинмӗшне выляса янӑ вӑл. To the Tkachev towards the low bar. Turning and preparing for the dismount. Double straight. Good start. Пӗтӗм комплект медальсене ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Бронза, серебро, ылтӑн та пур. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтараҫ. Тренерсем ӗҫӗ курӑнать, спорт школӗсен ӗҫӗ те курӑнать. Ҫавӑнпа та малашлӑхӑ ҫак спорт гимнастикин пур тесех шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.